Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 4 yaho mwezi 10. Enkotitso ya leo nge husu omtolwa yekinga ya madepite wa mawakala wararu, ne she ikao sha uongozi, e bureau yahe le jumba la mawakala. Tsirumia kaulu kinga ha immunité, yo nde Kiswahili. Hunu kinga mndru mkaidi, she tafsiri yapvo tsena ndo ukaya yo hifadhwi ya mndru, nde immunité. Immunité shinu ndini? Ndo ukaya ohwelewa immunité, nkinga ya wakala, ndo udjuwa ukaya si maraiya, si utsunguwa, si uhantsi raisi yadje yaendese ntsi. Nambe uka ngaripviro hunu, ngaripviro hunu. Sho hendesa iyo, ngandzo yadunge wala mawakala ra watsunguwa tsena, pvoko ndo watundao ile sirikali wafanyao, wairuhusu yo heze sharia wahe ntsi iyo, reka sharia za mapesa, ukaya ngamdjo urumia mapesa kadha harumwa msomo, ngamdjo urumia mapesa kadha harumwa unono, ngamdjo urumia mapesa kadha ya heze ndzia. Enamna iyo, iyo nde mawakala ndo waifanyao. Apvo nge mawakala, wanu ndo muhimu halisi halisi. Eza raru harumwa ntsi, iyo nde mahakama. Nde kuhukumu yafanya nayi. Na dhwamana yo hukumu ndo. Sha harumwa zentsi pia, ha uhifadhwi ewakala mfano ulo kinyume ne sirikali, yatsitsodja harengwa djau, hau hakaziwa ndrabo, hau wafanywa ndrongo wandru ngwandzo wamtowe, wandru wende wamfunge, pvona ekinga, yaani nde immunité. Nde non, le kaulu la Kiswahili, pvoko ngilo karibu nasi. Immunité, hambilo kinga yahe wakala. Basi, djana, she ikao sha uongozi, e bureau yahe le jumba la mawakala, litowa, litsuwa mawakala wararu enkinga yahao. Oyi député Tosha Djohar, oyi député Ali Mhadji, wao watuhumlwao ne mahakama ukaya wadjuwa hau watayarisha omtsindzo mhono wa gendarme ndrongo zapvira ho Sanfil mzidjuwao. Pvwapvehwa mtolwa, mtsulwa nkinga ya madepite waili wasaya tsena, bwana Dossar na bwana Abu Ashrafi, inu ndo uhusu emapesa yahibwa, yarengwa, mapesa yalawana no mhuzo ze passeport zakaunikiwa wadjeni ha faida yahe le tumu lahe ntsi. Outsulwa nkinga inu, utsaha mara handani, she ikao sha uongozi shahe mahakama shiharaya, wakaya apvo owendji uharaya. Djana, waka wandru waili basi, madepite. She ikao sha uongozi shahe mahakama shona wandru shenda. Pvo zenda handani, owatsanu waharaya. Djana waka wandru waili basi. Mamakamu raisi waili. Bwana Dhulkamal, Dhwafir Dhulkamal, na bwana Maulana Sharif. Waonesa ukaya ngwaona procuration, yaani ruhusa ya wananyao wane wawaruhusu wavoti haina mna wadjoka wona maslaha hayizo. Apvo, eka rikubali izo rihamba ukaya, apvo ze ndrongoo zipviri ha sharia. Sha pvanu ngapvo namna ya uwitsa sharia, pvoko sho umenya sharia, sho utsonga sharia shionelwa. Eza handani. Ngamdjo sheleza ukaya omkontsi wahe libaraza la mawakala, lazimu ibulwa edjumwa yaho mwezi unu. Yo mawu. Antsu ikabala de djumwa lile. Sha ndo mwezi unu. Apvo wandru wadjoshinda walinde. Uka emadéputé wakentsi pvanu harumwa suala kuu, djamada lini la tsuparo pvira. Ndizo e bureau ndo wadjoka uzifanya, sha uliho ndo msomeso raiya. Uliho ndo muhimu wahe le baraza la wakala. Eka itrendwa djamada shinu ngashifanyiwao, apvo ketsu lazimu shifanyiwa ha matsatsaliano. Mana tsi mabiyani. Zitsaha handani zihalala. Leo, pvondze pvakantsi wandru wayili. Pvanga mndru ngudjo hamba ukaya. Hari ekaya wandru wayili wanu wakantsi, esharia kedjaziya uka watsiparise ruhusa, procuration, na madéputé wasaya. Apvo eni mdzima haka uparisa mbili, hau labda ngapvo mdzima kana ndraru, wasaya kana ndzima. Wadje wafanye zi sita izo. Halafu, ndo hamba ukaya. Epvanu, omharakifu inu wa uzifanya wakati watsongolwa assemblée hindri. Ilo suala la ndani. Suala la pvili, procuration, ila ruhusa député yakounika député mwananya, eka katsi yapvo yadja mvoti. Harumwa esharia sha ndani, shifanya ukaya député yeka djiunika, yeka djiurenga zaidi ya ruhusa ndzima. Yaani yeka djiurenga mbili hata ndraru. Izo kweli esharia shihantsi ukaya eka ngapvo emikontsi ya ujimlifu wahe madéputé, comme la séance plénière. Kedjamba ndrongoo harumwa monano wa kibiro. Sha ngamfikiri harumwa emajumba mawakala ya saya ya dunia, zila zahantsiwa harumwa e règlement intérieur, sharia sha ndani, sho ustehilwa harumwa ezikao zontsi pia. Apvo nge, mi ntsina hamba ukaya yo tsi halali. Ntsudjuwa ntsina hamba hata. Sha mwandzo nambe ukaya, kwadjafanya ndro, uzifanya harumwa matsatsaliano namna hii. Eza pvili, tsimwambiyani ukaya, zitsahwa ha madéputé, ha mawakala wane. Emdzima hayapve, woyi bwana Abu Ashraf. Woyi haka utsahwa ni mahakama uhusu outundi wahe mapesa mendji, milioni na milioni, zende maposhoni ha wandru, milioni zaparihana ho mhuzo wahe ze passeport za usafiri zakaunikiwa wadjeni ha faida ya mali yahe Komoro. She ikao shinu wala wandru wayili wakantsi pvanu wamba ukaya kwana udjuwa uvuwa bwana Abu Ashraf nkinga yahahe, emana haparo ishiliwa ni hakimu, ni juge, ele suala linu. Raha idjakana député. Yapvo, izo ndo ko lazima ritsehe. Emana wadjifanya mahakama. Yapvo emahakama ngwakautsaha wanu. Wanu wadja ngwahifadhwiyo ila nkinga ya Abu Ashraf. Sha eka rendo angalia, aridjo hundra uka bwana Abu Ashraf, woyi wakala apvo ko nge harumwa eshama shahe ezi. Yapvo ritsikane tuhuma. Apvo ngaridjo ka urumilwa ustaarabu hindrini. Pvala mweshelezi izo ukaya emadéputé wanu wayili, Tosha na Ali Mhadji, waparo rengwa harumwa maandamano, wapvehwa tsi djinu gendarmerie, tsi djinu polisi. Apvo nkinga hawo kayidjaka stahilwa. Basi kandzani mwoneseni ukaya ngasi harumwa ntsi pvoko ngiyo hatwari, eni mndru ngutso ria, imana kapvatsi ustehi sharia, hau kapvatsi ustehi, ila ndo ngamba l'esprit de la loi. Yaani, ze azma za sharia. Djana tsizamba pvanu ukaya pvanu ngasi harumwa hatwari. Imana mndru ngutso hudja harumwa e kampani, hadjamba ka ngudjo ka udjari nde zema. Yarentsi zila mbi zaka ufanyiwa no kabala, eka upande wa sharia, eka upande wa tumi, eka upande hawendesa sirikali, eka wa msomo. Halafu mndru hadja, hado amba ukaya, wala wafanya nayi, na mndru ntsi nifanya nayi. Hau tsifanya ze mbi zinu, kweli zo mbi, hau labda zo mbi. Sha, yola ka pvanu, pvoko wafanya nayi, basi, zinu ngozi hena mna iyo, pvatsu sisi. Matsumo mwa adhabu, amaraiya, rulwe makweli, wao, mwapvasa, pvatsu fanya mbi djamani, ze mbi zaka ufanyiwa. Ehe. Ngapvo kapvana uparo badilika. Sha mredjeyi. Mredjeyi nimweleze. Harumwa ntsi hupvanu, le baraza la mawakala ngalibuwao rasmi. E haraka inu hindrini na omkontsi wahe le baraza la mawakala, izo nde ziko upanga e sharia, ziko utsonga sirikali yende, ikabala harumwa mezi, omkontsi wa avril wa mwezi wa 4, e sirikali kodjapveha hata sharia ndzima. Kodjakana haja ya hondesa entsi. Kazidja wafundishaka. Sha leo, emana ngapvandzo pvarengwa wandru walo kinyume nawo, zindrongo ngazilo haraka, hamdjuza. Owandru kwatsi pvanu. No haraka haraka, watsulwa ila nkinga yahawo, ya immunité. Namkeradhi. Namkeradhi nimwendesao ukaya, kamtsurisaidia si radjo handza sharia shidostehilwa. Namkeradhi. Amdjwamba ndrongo pvanu. Mi tsidjo amba katsifanya djau, tsifanya djau. Sha tsika harumwa le baraza la wakala. Tsena wakati yo tsika raisi. Bahi pvwadja pvarengwa député hafungwa Ndzuwani. Ye udjulihana haifumbusha kokinyo. Babahe Mohamed Ahmed. Bahi tsibuwa mkontsi rilaani zindrongo izo nawe sirikali ikaye hatru. Ukaya enkinga yahe député kena kutsudjuwa, nge mdruzi kena kutsudjuwa, yarengwa namna iyo. Na apvo, kapvatsi mndru akauduni safihi, yedeya, erema hanu. Sha pvanu mndru eshiliya maulu. Yo nde mana sharia, ngasi sawa kuna stehilani. Pvanu mana ndroma hiyo yanu, ndo ukaya harumwa e sirikali yinu ilo pvanu. Ngapvo wanazidjana, mana wao ngwana maha 45. Na izo ndapvo kamna kutsuka uka harumwa sirikali hata maha 60 wahanyu. Baishe kweli ngapvo wandru pvoko heni ya haya watsokana uhodari wakanda woni yo. Ngamlilao mbi zahanyu binafsi na ne ntsi. Haizo, ngamdjo ruhusu rikane taraddudi halisi halisi harumwa omtsulwa wa nkinga wahe mawakala wanu. Hata apvo, maudu tsena, assalamu alaikum.